Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче «Республика». Ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Алексей Зотиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Кӑҫал ӗҫлеме пуҫламалла, анчах та урӑлтаркӑчсем ӑҫта пуласси хальлӗхе паллӑ мар. Ҫыншӑн тус, ҫапах та хӳри кукӑр. Шупашкарта пурӑнакансене килсӗр йытӑсем шар кӑтартаҫҫӗ. Пуртӑ, кӗреҫе, мӑлатук тата ятарлӑ виҫев хатӗрӗ. Шурӑ юр айӗнчи калчасем мӗнле упраннине специалистсем тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Проектпа смета хучӗсене ырларӗҫ. Пӑрачкав салине хӑтлӑх кӗртессине ятарлӑ комиссинче тепӗр хут пӑхса тухрӗҫ. Аса илтеретпӗр, иртнӗ эрнере Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев проекта тӗплӗнрех туса пӗтерме каялла тавӑрса панӑччӗ. Пӑрачкав салинчи кооператив урамне илемлетмелли проект хула тӑрӑмне хӑтлӑлатасси ҫинчен калакан ҫӗршыври конкурсра ҫӗнтернӗ. Ӗҫсем пуш уйӑхӗнче пуҫланмалла, чӳк уйӑхӗнче вӗҫленмелле. Проекта графикпа килӗшӳллӗн пурнӑҫламалла. Ку питӗ пӗлтерӗшлӗ, палӑртрӗ республика ертӳҫи. Проектӑн хакӗ 109 миллион тенкӗпе танлашать. Вӗсенчен 70 миллионӗ федераци хыснинчен, 20 миллионӗ республика бюджетӗнчен. Юсава ҫурт-йӗр тата хула тавралӑхӗн наци проекчӗпе килӗшӳллӗн ӗҫе кӗртмелле. Проектпа смета хучӗсене хатӗрлесе ҫитернӗ. Ҫуран ҫӳремелли лапама тирпейлӗҫ, кану вырӑнӗсемпе ача лапамӗсем йӗркелӗҫ. Урамра апатланмалли вырӑнсем уҫӗҫ. Пӑрачкавра ӗҫлекен усламҫӑсем те ку ӗҫе хутшӑнма кӑмӑллӑ. Кун пирки вӗсем Чӑваш Республикин строительство министерствине ҫырупа пӗлтернӗ. Кооператив урамӗнчи ҫур ҫухрӑм ҫула та юсама палӑртнӑ. Хальлӗхе ку проекта Чӑваш Республикин транспорт министерстви ырланӑ. Асӑннӑ лаптӑк Шупашкар Сӑр Пӑрачкав ҫула кӗрет. Урӑлтаркӑча ӗҫлеттерсе яма республика хыснинче укҫа пӑхса хӑварнӑ. Ҫынсен сывлӑхне сыхласси ҫинчен калакан саккуна улшӑнусем кӗртнӗ. Кирлӗ хутсене йӗркелесе ҫитернӗ. Анчах ятарлӑ пӳлӗм халӗ те ӗҫлемест. Мӗншӗн? Ҫак ыйтӑва правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура уҫӑмлатрӗҫ. Шупашкарта малтан урӑлтаркӑч пулнӑ. 2011 ҫулта ӑна пӗтереҫҫӗ. Унтанпа ӳсӗрсене медицина учрежденийӗсене илсе пыраҫҫӗ. Ҫулсерен 3-5 пин ҫын таран. Пӗлтӗр пыра хаяр шӗвекпе чӳхенӗ 5 пин те 211 ҫынна сыватмӑша ҫитернӗ. Ҫакнашкал ҫынсен тыткаларӑшӗн вӗсен пӗр пайне кӳрекен пулӑшӑвӑн хӑйне евӗрлӗхне кура ятарлӑ учреждени кирли куҫкӗрет. Шупашкарта урӑлтаркӑч уҫас ыйтӑва тӗрлӗ шайра пӗрре кӑна мар сӳтсе явнӑ. 300 тӑваткал метрлӑ ҫурт кирлӗ. Вӑл ӑҫта пулассине халӗ те палӑртман. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев кунпа кӑмӑлсӑр пулнине пытармарӗ. Ӗлӗкхи пек мар, урӑхларах ҫурт пулмалла. Анчах унӑн тӗллевӗ ҫавах – ҫынсене пулӑшасси. Ҫанталӑк сивӗтсен тимлӗх уйрӑмах кирлӗ. Эрех-сӑра нумай ӗҫнӗ ҫынна шӑнса вилессинчен упрамалла, терӗ Олег Алексеевич. Республика ертӳҫи ку ыйтӑва вӑраха ямалла маррине каласа пуш уйӑхӗ тӗлне урӑлтаркӑча ӑҫта уҫассипе йышӑну тумаллине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев. Мӗн акатӑн, ҫавна вырса илетӗн теҫҫӗ халӑхра. Анчах тухӑҫлӑ тыр-пул туса илме ҫут ҫанталӑк улшӑнӑвӗсем те час-часах чӑрмантараҫҫӗ. Иртнӗ ҫул кӗркунне пӑрлӑ ҫумӑр ҫуни, хӗлӗн малтанхи уйӑхӗсенче ҫанталӑк ӑшӑ тӑни кӗрхи культурӑсене сиен кӳме пултараҫҫӗ. Республикӑра кӗрхи тыр-пул калчисем мӗнле хӗл каҫаҫҫӗ? Вӗсен тупӑш аграрисене шак лартма пултарас хӑрушлӑх пысӑк-и? Ҫак тата ытти ыйтӑва тишкерме пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн Чӑваш Енри филиалӗн ӗҫченӗсемпе ҫула тухрӗ. Ял хуҫалӑх ӗҫченӗсен хӗл кунӗсенче те алӑ усса ларма вӑхӑт ҫук. Чылайӑшне кӗрхисем еплерех хӗл каҫни пӑшӑрхантарать. Анчах кулянма кирлӗ мар. Кавир евӗр шурӑ юр айӗнчи калчасем мӗнле упраннине специалистсем тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Хальхинче те вӗсем алла пуртӑ, кӗреҫе, мӑлатук тата ятарлӑ виҫев хатӗрӗсем тытса ӗҫе пуҫӑнчӗҫ. Палӑртнӑ вырӑна эпир касса кӑларатпӑр. Ну, касса кӑлариччен малтан эпир тӗвӗ-тӗвӗленнӗ вырӑнта миҫе градус пулса пулнине тӗрӗслетпӗр ӗнтӗ. Ку хирте пирӗн минус 2,3 пулчӗ. Ку ӗнтӗ пирӗн вӑл нормӑра. Специалистсем тӗрӗслев ирттерекен хирте кӗрхисем 300 гектарпа танлашаҫҫӗ. Иртнӗ ҫулхисемпе танлаштарсан кӑҫал калчасем юрпа ҫеҫ мар, темиҫе хутлӑ пӑрпа та витӗннӗ. Ҫак лаптӑк ҫинче виҫӗ пӑр сийӗ. Пӗрремӗшӗ, иккӗмӗшӗ тата виҫҫӗмӗшӗ. Пӑр хулӑнӑшӗ вӑтамран 2 сантиметрпа танлашать. Ҫакӑ хальлӗхе япӑх мар, ҫапах та пӗтӗмлетӗве ҫуркунне тумалла пулать. Пӗлтӗр республикӑра пӗтӗмӗшле 80 пин гектар ҫӗр ҫинче кӗрхи культурӑсене акнӑ. Паянхи кун тӗлне вӗсем лайӑх упранни сисӗнет. Анчах та ҫуркунне пӑр час ирӗлмесен аграрисен шар курас хӑрушлӑх та пур. Паянхи куна 51% лайӑх состоянинче, 48% удовлетворительный состоянинче. Япӑххинче пӗр 150 гектар кӑна вӑл тӗрӗслесе тӑраҫ. Кӗрхисене мӗнле хӗл каҫнине эпир тӗрӗслетпӗр. Уҫӑ куҫсенче температурине те, ҫӗр миҫе сантиметр шӑнтнине те, шӑннине. Ну, вот халь эпир монолит та илетпӗр. Кашни уйӑхра пӗрре монолит илмелле. Кӗрхисен пахалӑхне тӗплӗнрех лабораторире тӗрӗслесе пӗлеҫҫӗ. Анчах та ҫак тапхӑр хӑвӑрт пулса иртмест. Хиртен илсе килнӗ калчана малтан сулхӑнрах пӳлӗмре ирӗлтереҫҫӗ, каярах вара сӑнанӑ хыҫҫӑн ӑшӑрах вырӑнта 14 кун таран ӳстереҫҫӗ. Лабораторире халӗ шӑпах ҫак тапхӑрсене туса ирттернӗ калчасене тӗрӗслеҫҫӗ. Вӗсене Куславкка тӑрӑхӗнчен илсе килнӗ. Калчасем ҫинче нимле чир-чӗр ҫуккине палӑртрӑмӑр. Тымарӗсем аван ӳсме пуҫланӑ. Ҫӗнӗ тымар ярса малалла тӑсӑлни палӑрчӗ. Тымарӗсем шуралнӑ. Ҫак шурални вӑл ҫӗнӗрен тата лайӑх ӳсме пуҫланине пӗлтерчӗ. Ку монолитра хирти пӑр начар сиен кӳменнине палӑртрӑмӑр. Ку монолит тӑрӑх калама пулать, ку хирте 5 балл лайӑх хӑйсене питӗ туяҫҫӗ. Кӗрхисем хальлӗхе пысӑк хӑрушлӑх кӑларса тӑратмаҫҫӗ. Ҫапах та вӗсем еплерех вӑй илнине ял хуҫалӑх ӗҫченӗсен сӑнасах тӑмалла. Йывӑрлӑхсем пулсан хушма ӗҫсем ирттерсе пӑра ирӗлтерме пулӑшас пулать, палӑртаҫҫӗ специалистсем. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Николай Скворцов. Чӑваш Республикин тӗп хули капмар ҫуртсемпе, ҫынсемпе пуянланса пырать. Ҫавна кура хӑтлӑх ыйтӑвӗсем те пӗрремӗш вырӑнта. Шупашкара тирпейлӗхре, тасалӑхра тытса тӑрас ӗҫре техника юсавлӑхӗ пӗлтерӗшлӗ. Автопарка ҫӗнетсех тӑмалла. Малашне хула урамӗсенче ҫӗнӗ тимӗр утсем курма пулать. Ҫул айккинчи юр кӗрчӗсене асфальт ҫула тасатас ӗҫ хальтен ҫӑмӑлрах тата хӑвӑртрах пулӗ. Шупашкар хула администрацийӗ тӑрӑшнипе 10 ҫӗнӗ тимӗр ут туяннӑ. Ҫавӑн пекех Дорекс хӑй шучӗпе хӑйӑр сирпӗтмелли техника илсе килнӗ. Тӗрлӗ ӗҫ пурнӑҫлама пултаракан 5 машина, тиекен техника тата 3 трактор коммуналлӑ тытӑмра вӑй хуракансене самай пулӑшӗ. Валерий Чернов тимӗр техникӑна вӗҫен кайӑкпа танлаштарать. Паха енсене тишкерме ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Ҫӗнӗ техника лайӑхрах. Рычагсем вырӑнне джойстик хутшӑнчӗ. Заводранах магнитола килчӗ. Кабина сарлакарах малтанхинчен. Ну, ӗҫлеме лайӑхрах ӗнтӗ. Лаша вӑйӗ хутшӑнчӗ. Малтанхи 130 пулнӑ пулсан, халь ку 160 лаша ӗҫ малалла лайӑхрах каять тесе шутлап. Хӗллехи ҫулсене вӑхӑтра тасатса ӗлкӗрейменшӗн коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмӗнче вӑй хуракансен, хулара пурӑнакансенчен час-часах сивӗ сӑмах илтме лекет. Ҫӗнӗ техника малтанхи йыш ҫумне хушӑнса тирпей кӗртес ӗҫе хӑвӑртлатма пулӑшасса шанаҫҫӗ Шупашкар хула администрацийӗнче. Дорекс пӗрлешӳ автопаркӗнче халӗ вӑрӑм транспортерлӑ юр купаламалли погрузчик, Хӑйӑр сирпӗтмелли техника та пур. Ҫӗнӗ тимӗр утсене Раҫҫейре, Беларуҫ Республикинче туса кӑларнӑ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Анна Цинтовская, Юрий Марков. Йытӑ ҫыншӑн тус пулнине пурте пӗлетпӗр. Ҫапах та унӑн хӳри кукӑр пулнине те манмалла мар. Вӗсем иртен-ҫӳрен ҫынсене хӑратаҫҫӗ, вӗсем хыҫҫӑн вӗре-вӗре чупаҫҫӗ. Тепӗр чух иртсе кайма та памаҫҫӗ. Ирӗкре ҫӳрекенскерсем шкула каякан е килекен ачасене тапӑнаҫҫӗ. Шупашкарта Элкешпа Кӑнтӑр поселокӗсенче пурӑнакансене килсӗр йытӑсем тыткӑна илнӗ темелле. Пулӑшу ыйтса вӗсем регион ӗҫне тимлекен центра ҫӑхав ҫырнӑ. Эпир ҫак Рихард Зорги урамӗнче ҫак пӳрт домра пурӑнатпӑр. Манӑн хӗрача ирхине шкула кайма пуҫтарӑнать. Ҫак ҫулпа утса пынӑ чухне уна хирӗҫ йытӑсем килеҫҫӗ. Ҫак турниксем ҫине вӑл хӑпарса тӑрма ӗлкӗрет. Йытӑсем чупса пырса вӗрсе тӑраҫҫӗ аялтан. Пирӗн кӳршӗсем тухса хӑваласема пулӑшаҫҫӗ. Ку хӑрушӑ пулӑма урамри сӑнав камерисем ӳкерсе илнӗ. Шкула кайма та, килме те тертлӗ. Йытӑсем ачасем пӗлӳ ҫуртне кайнӑ е килнӗ вӑхӑта пӗлен тейӗн. Ӑсатса яма та, кӗтсе илме те тухаҫҫӗ. Тепӗр темиҫе кунтан ҫак йытӑсемех ҫав енчи урамран манӑн иккӗмӗш ачи ҫине тапӑнаҫҫӗ. Ача шкултан килнӗ чухне вӗсем ун патне чупса пырса вӗрме пуҫлаҫҫӗ. Эп килтен чупса тухнӑ ҫӗре йытӑсене арҫынсем хӑваласа яма пулӑшаҫҫӗ. Ҫак йытӑсемех Роза Люксембург урамӗнче пурӑнакансене те шар кӑтартаҫҫӗ. Вӗсем ача лапамӗсенче, лавккасем ҫывӑхӗнче уйрӑм ҫуртсем таврашӗнче ҫӳреҫҫӗ. Ҫынсем картишсем тӑрӑх утма та хӑраҫҫӗ. Кунта пурӑнакансем вӗсене тӗп тума е вӑхӑтлӑх тытмалли пунктсене ямаллине калаҫҫӗ. Ҫапах та йытӑсене хӳтӗлекенсем те пур. Ҫынсем киле илеҫҫӗ те кайран урама кӑларса яраҫҫӗ. Йытӑран кулмалла мар, вӑл та чӗрӗ чунах, теҫҫӗ вӗсем. Ҫынсем хӑйсем айӑплӑ, апат ҫитереҫҫӗ, йытӑсем кунта килеҫҫӗ. Килсӗр йытӑсем урамра чупнине центрта час-час шута илетпӗр. Пӗлтӗр Шупашкарпа ҫеҫ 27 сообщени килчӗ. Патшалӑх пулӑшӑвӗн порталӗ урлӑ ку ыйтупа республикипе 69 ҫыру йышӑннӑ. Кӑҫал та ҫӑхавсем килме чарӑнмаҫҫӗ. Хуҫасӑр йытӑсем чупни ҫинчен 10 сообщени пулчӗ. Шупашкар малти вырӑнта. Ку хулара пурӑнакансенчен кӑмӑлсӑрланни 8 хутчен пулнӑ. Шупашкар тата Вӑрмар тӑрӑхӗсенче те йытӑсем шар кӑтартаҫҫӗ. Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Денис Спирин ыйтӑва тимлӗхе илнине каларӗ, килсӗр йытӑсене тытма хушу пачӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Патшалӑх Канашне янӑ ҫырӑвӗнче иртнӗ виҫӗ ҫулта миллиард тенкӗлӗх спорт объектне хӑпартни тата юсани пирки каларӗ. Ҫӗнӗ ҫуртсем кӑҫал та ҫӗкленмелле. Шупашкарти Ҫӗнӗ хула микрорайонта «Спорт – пурнӑҫ норми» проект пурнӑҫланмалла. 3,5 тӑваткал метр лаптӑкра тӑрӑллӑ каток хӑпартма пуҫланӑ. Ҫӗнӗ хулара 65-мӗш шкултан инҫех мар строительство ӗҫӗсем пуҫланнӑ. Ҫӗр чаваҫҫӗ, юнашарах кирпӗч хыҫҫӑн кирпӗч хураҫҫӗ. Демографи наци проекчӗпе кунта тӑрӑллӑ каток ҫӗкленет. Пӑр уйӗ, салтӑнса тӑхӑнмалли пӳлӗм, тренажер залӗ тата ытти те. Икӗ ҫуртлӑ объектра темӗн те пулмалла. Кунта спортсменсем ҫеҫ мар, тухса ҫӳреме, утма йывӑр ҫынсем те спортпа туслашма пултараҫҫӗ. Ҫурта ҫӗкленӗ чухне сусӑр ҫынсен ыйтӑвне мала кӑлараҫҫӗ. Кӳмепе ҫӳрекенсем валли ятарлӑ хатӗр пулать, уратасем те чӑрмантармалла мар. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, тӑрӑллӑ каток ҫулталӑк вӗҫӗнче ҫынсене йышӑнмалла. Ҫӗнӗ хулара пурӑнакансем валли кунта тата тепӗр спорт комплексӗ те хатӗрлесшӗн. Вӑл нумай функциллӗ пулмалла. Кӗрешӳ керменӗн проектне хатӗрленӗ. 3000 ытла лармалли пысӑк зал пулать. Ҫавӑн пекех 300 вырӑнлӑ пӗчӗк пӳлӗм те пӑхса хӑвараҫҫӗ. Бассейн, сауна, массаж кабинечӗ, спортсменсене вӑй илмелли темӗн те пур. Паллах, медицина кабинетне те шута илнӗ. Республика кӑларӑм валли Милена Алексеева, Алина Сусметова, Георгий Кривошеин. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа республикӑра 139 пушар тухнӑ. Раҫҫейӗн синкер лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри тӗп управленийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, вут алхаснипе кӑҫал 15 ҫын пурнӑҫӗ вӑхӑтсӑр татӑлнӑ, 19 ҫын аманнӑ. Ҫӑлавҫӑсем 52 ҫынна пулӑшма пултарнӑ. Паян вунӑ сехет те 15 минутра Эгер бульварӗнчи 22-мӗш ҫуртри саккӑрмӗш хутра хура тӗтӗм йӑсӑрланса тухнӑ. Тӳрех ҫӑлавҫӑсем вутӑ сӳнтерме васканӑ. Вунӑ тӑваткал метр йышӑнакан пӳлӗмре пушар вӑхӑтӗнче никам та пулман. Ҫӑлавҫӑсен алӑка ҫӗмӗрсе кӗме тивнӗ. Каярах кӳршӗ хваттерте пӗр ҫын виллине тупнӑ. Пушар вӑхӑтӗнче 12 ҫынна общежитирен васкавлӑ кӑларнӑ. Вӗсенчен иккӗшӗ ача. Яваплӑ ведомствӑсем инкек сӑлтавне уҫӑмлатассипе малалла ӗҫлеҫҫӗ. Малтанлӑха палӑртнӑ тӑрӑх, пушар электропралук юсавсӑрлӑхне пула тухнӑ. Хӗрлӗ автан алхаснӑ сӑлтавсем ытларах чухне ӑшӑтмалли кӑмакасемпе тӗрӗс мар усӑ курнипе, электрохатӗрсем юрӑхсӑра тухнипе, ачасене тимлӗхсӗр хӑварнипе ҫыхӑннӑ. Шупашкарти Владимир Маяковский ячӗллӗ вулавӑшра Алексей Павлов ӳнерҫӗ йӗркеленӗ курав уҫӑлчӗ. Хамӑн куҫпа выставкӑна вӑл ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансене халалланӑ. Алексей Павлов Вӑрнар тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ. Ӳнер тӗнчипе ачаранпах кӑсӑкланать. Ҫар темине ҫамрӑк чухне ӑша хывнӑскерӗн пир ҫинчи картинисем те патриотизмпа витӗннӗ. Ӳкерчӗксенче ҫар техникине лайӑх пӗлни те курӑнать. Ӑшра ҫунакан йывӑрлӑхпа хуйха вӑл хӑйӗн ӳкерчӗкӗсенче сӑнланине тӳрех асӑрхатӑн. Хамӑн ӳкерчӗксене сӑваплӑ ҫар операцие халалларӑм. Кунта пур танксем, пушкӑсем, ракетӑсем тата ытти техника. Хам чун туртӑмӗпе, хамӑн ӑспа ҫар ҫыннисемпе пӗрле пуласшӑн. Пӗтӗм Раҫҫей ҫыннисен пирӗн салтаксене пулӑшмалла. Ятарласа мӗн те пулин вӗсен валли тумалла. Кам нуски ҫыхса парать-и, кам посылка ӑсатать-и, пурин, пурин те хутшӑнмалла ҫав сӑваплӑ ӗҫе. Пӗрлӗхпе патриотизм туйӑмӗ ҫар тивӗҫне пурнӑҫлакансене чыс туни. Курава пухӑннисене шӑпах ҫакӑ пӗрлештерет те. Шкул ачисем, хӑнасем ӳнерҫӗн ӗҫӗсене кӑсӑклансах пӑхрӗҫ. Выставка Шупашкарти Владимир Маяковский ячӗллӗ вулавӑшра нарӑс уйӑхӗ вӗҫӗчченех ӗҫлет. Унта пур кӑмӑл тӑвакан та килсе курма пултарать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Андрей Шоклев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Алексей Зотиков сирӗнпе сыв пуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.